La consciència és l'arma més poderosa que hi ha. La consciència és l'espectador que transforma la realitat. Activista social, poeta i trobador, drets humans dins el cor, somriure i respirar. Continent o contingut, consumidors i producte. Quan el savi assenyala l'estrella, el ximple mira el dit. Activista social, poeta i trobador, drets humans dins el cor, somriure i respirar. Capitalisme depredador, explotació laboral, polítiques solidàries, austericidi social. Activista social, poeta i trobador, drets humans dins el cor, somriure i respirar. Lluita de classes, agenda mediàtica, poder sindical o drets laborals. Activista social, poeta i trobador, drets humans dins el cor, somriure i respirar. El millor de la vida és allò que compartim. Sectarisme burgès o drets universals. Activista social, poeta i trobador, drets humans dins el cor, somriure i respirar. La conciencia es el arma más poderosa que hay. La conciencia es el espectador que transforma la realidad. Activista social, poeta y trovador, derechos humanos en el corazón, sonreír y respirar. Continente o contenido, consumidores y producto. Cuando el sabio señala la estrella, el tonto mira al dedo. Activista
Activista social, poeta y trovador, derechos humanos en el corazón, sonreír y respirar. Capitalismo, depredador, explotación laboral, políticas solidarias, austericidio social. Activista social, poeta y trovador, derechos humanos en el corazón, sonreír y respirar. Lucha de clases, agenda mediática, poder sindical y derechos laborales. Activista social, poeta y trovador, derechos humanos en el corazón, sonreír y respirar. Lo mejor de la vida es aquello que compartimos. Sectarismo burgués o derechos universales. Activista social, poeta y trovador.